Diya avelo. Jai Shaktiman. Aya pai. Nang dolang. Bong, sorry, nang diya de noi. Ja ho, nangphi kopine do-ik. Kopilo do ho? Jai Shaktiman. Ah, ne moi ari pichin lok rup lo. Holo ke, pani si molo nephan ne moi nangtur tekang rup ale lo ke. Oh, pair na pini si chokche lo aya. E ko Buklui, pilo Pongjong. Matric pass det ma non ke itum a-life ta enjoy pik lo ko di. Chenam ta lo ko, aphrang matric pass pi ako ke lason freedom longle. Non ke matric pass det ma hanglo aling ta long ko hem ta. Laso alam di ko, non ke ning hang aling klem long dam long moji ma di ko. College kedun ta chesopon phoi, life is moji ko Buklui. Laso alam di ko Pongjong, life is very very moji lo. Ba, ik jangja atum bujo ho. O tehe, nat pelo nangtum ke ho. Lapu henlo komarli, rong ejui le ju. Kopi apotlo komarli nangtum ke nangtur jangle la. Chenam ta nangtum banghini aphan nangtheklongle ajak ding pik lo. Ha netum matric kepass ahut mobile nangkenam ahut nangtheklong chot chot lo nangtum banghini aphan ke. Lapu an arni ke konat nangthor si kedam thot mati ho nangtum klang nang bede. Ai komarli chethan lote, tomo so ethang lo ho. To ante nangthan non netum ke free ho, pabo pen ta kebor ong si po malo tomo nangthan rong to. Chenam ta nangtum second year exam tokdun mejong te komarli. Tokdun lo ti ko ho. Koson ante result ke chingthang tan ma dule la. Ai komarli chethan nangne lo ho, chingthang tan alam lo. Pass ji, pass ji pu la aning kachethe ha fail ta. Hem ke ante nangpai nangpo atum ke nangsap sop sop pu bo. Exam fail det apot epai po nangsap ret na pu kaphere si result le klang arni pen kajui lo ti ko hem pen. Ha result klanglo pu pen hem pen ke kajui pini an si rong evang lang ho. Ai komarli pute kasiksak lo he nangtum ta. Kasiksak lo kalilo, siksak pik an lo ho. Kosonsi ke fail tan mati. Mate college dun long pop tong ning karong o malo chelangle jaje ma fail tan ma pira. Di, ahok ta he, matric pass det ma cheso rong ra ma second year ba fail tan he. Are, jinso meme ma ong ko Buklui latum aphan ju. Ingti ko Pongjong, second year fail det ma hem pen kajui. Bang matric ke fail hul kangnek dun chale le bosala. Nangtum ko dei, nangso tak chikchari, nangso nangteng phli, nangteng phli ni chinilo. Nang phere re bhai. Osomar ta jinso meme ma ong latum aphan ju. Nangtum fail det amar hem pen kajui si nangtum Pongtok Creation YouTube channel along video vang vang vedek le di. Chok la, pini hem vanglo po, ningve untik nangpai nangpo atum along pen nangreng sopo pen abang laso nangreng so video cho-upload phin dei. Netum abang ke video along like nangpidun po. Oi komarli, nangtum banghini aphan he dei, nanglang bomlo, dore anak mo ke. Wah, second year exam isi fail ta dom chepathe pik la. Nangtum ason ke fail amonit atum aphan ke training home amonit le vang si nangphere re ku. Oh, la-an di nangtum. Da, non mat high school a-field along dam nang, cheteng dam dun nang da. Dhui, nangtum ason ke fail det osomar kali, netum ke pass osomar. Lahai phaltu kam aphan apor ave kedam lo. Da ko Pongjong, dam nang, lahai ke fail osomar atum chingki o le avelo. Ahok lo ko, da. Itum arong pen HS ke fail dun osomar atum rong chevang thu-et lo pu rong asor aphan than nang da. Dam melo, rengso dak na pu kachophere renti lo le. Ahok ta ko jubuhu, rengso dam re regi ma ho hem dam ta. Chinine pinlo ti jangja koson po ne ho. Pu kalilo ko jubuhu. Itum ke hem pen ke katajak dingpik lo, lasi non hem dam ke itum ke rengso vekpo. Lapen enovet reng keso ke bordetpo. Lasi eson akam klem nang itum. Kopilo keklempo? Pu kalilo jubuhu. Phas ako itum banghini netum hem dam nang. Banghini rengso dam rape nang netum ahem. Nepo along pen erengso etlo pute ako nangtum hem damthu nang. Ha nangtum ahem le pai banghini rengso damthu nang. Chok, lapusi kemelo. Ereng le so puista, reng keso ra bari an kedo pu. Dante ne hem le dam aphrang nang. Da. Khai bong pen nang theng bang chechak un-edetji, sita bel pen nang sap abang kechechak un-e ko jubuhu niki. O pai, pai ne hem vang-etlo. Ha? Ne sopo jangja hem vang-etlo? O po jangja nang nasi damjui mati. Nangpo pen ne ante nangphan nangkachingtung loklo. Pai, nang diya det noi ne second year exam fail det amat kachophere ma kajuilo hem pen. Bai po jangja nang lason hem pen dam nangne mati. Pai, chiruri no pai ne lason klemklelo. Kalang ma, anpar lason klemri non de. Ne ante nangphan nangchingtung piklo po. Ne ta nangchingtung piklo ti pai. Pai, ante nepo ke aning thipik po bo ne second year exam fail det ke. Nepo nephan nanglangselet pik po bon di bai di. Nanglangselet lelo ti po jangja. Nangpo ta nangphan nangkachingtung onglo. He, kalang ma pai, po ne ne reng soselo bo pai, fail det po sita. Soselo ti po nang reng soselo. Opo, po ne hem nangle-etlo. Yo, pini an ke nang hem atovar chochinilo ko? Chochinilo po, po ne nangphan nangchingtung piklo. Opo, nang mo tha nangchebaji. Matha nangne, nang baji ti ko nang baji. Da jangja pai nang ke la inghap ingkir dam tha da. Oi, ta sarbura. Opo ne nangchingtung piklo nangphan to narbak tha nephan. Therak amek ave sala nang pini hem nangle chilo. Sarpi hala ne ke soitang khai bong vantha. Ai! Aya po! Aya, pesarsong! O pai nang rapuni o nang theng arelo ne poke. Aya! jo bahut sopik ko. Nangpo ke ketheng ahir ta nong ko Jangja. Ichethok nangsaklok nangsaklok si nangkesap ego pulo ma ya so. Jokjelo ko jo bahut ja sita. Netum ahem rengso dam-etlo apot non nangtum hem damthu nang, nangtum hem punu along pen le pai rengso damthu nang da. So-i sotuplo ko, neke non ne pole nangthengthu lang pole neke jotek bobon ko Jangja. Upai avelo jo bahut ja sita, dam nangkokpo ke, da, dam nang ho. O po, po, ne hem vang-etlo po. Ba, komarli, nang hem nangcherap thekchitlo nangtum ta. Punu, netum aphan nangdiya det noi, netum chokchepik anlo punu. Ahoklo po, nangdiya det noi, netum chokchepiklo. Second year exam fail det kachophere masi hem pen kajuilo po. Fail det sita nangtum hem pen dam nangne mati komarli, netum ko-an ne kamatha kesung nangtum nangchini ma chinine. Second year exam fail det apot nangtum nangtheng aret ma pu kachophere si kajuilo ti punu. Ante non ke nangtum aphan komatlo nang-etheng ke amek sirsang marang ke. Komat alang ma punu, nepo si itum banghini aphan ta nang-arbu it-it detlo. Jangja hem pen ta rengso-et si kevanglo po, nang nangthengri noi. Ahok mata ne ke nang-etheng ya thai ta avedetlo bo komarli. Nang milumbong nangsutji ta Jangja po nang-etheng tanglo. Nang ing-om nangtengji ta Jangja po nang-etheng tanglo, konatlo nang-etheng athai dolang laho. Laso alamlo ti po, nang le nang-etheng thulang pulote Jangja pen ne ke jotek anatlo. Punu, nangthengri noi, un-elo thilot po netum ta. Ahoklo po, nangdiya det noi, netum ta mo neng ke bor-ipik po, first division chepalongpo po. To, to, da, dam nangji non da, hala dawai chi dam da. Oi, to po kedamlo. Khala. Pi pulo Chutki? Jat po ta kali po, nang dam da, ne la ne itum pen chingki lang asapso. To, chingki tha ante. Ba, sar atum pini an ke hem nangrapchitlo. Da, bong Chutki, lang eso enam ra lang keso pen la amek along nangmai tha da, bong da. Hihe, therak amek ave ong. Nepo nangtum aphan nangsapse nanglangding tong ne ta nanglangding ichitin kok ma. Nang dang arpum nangrungkok nangrungkok si nang-arbu-i neke. Ha? O bong nangthengri no ho. Hehe, nangtheng-i. Nang nephan nangkangchekchek alar ke pini nangchihuipo. Bong Chutki, nephan ke nangthengri no, neke nangphan ajat nangchopupe ke. Nangphan ke nangmoi si nangsak rupo ik Jangja. Nangning do ma ave, pane si malom ne scooty kehang ahut nang nephan nangketheng ne moi nangsak rup ke, ha? He, ni po. O, sala nang di. Aya pai. Ethe na than aju je than ta pholo ke. Abang si achi jebe ta angthir ke chepathe. Ba. Bong, nangdiya det noi. Diya avelo. Jai Shaktiman. Aya pai. Nang dolang. Bong, sorry, nangdiya det noi. Ja ho, nangphi kopi ne do-i. Kopilo do ho. Jai Shaktiman. Ah, ne moi ari piching lok ruplo. Pholo ke, pane si malom nephan ne moi nangtur tekang rup ale lo ke. O, pair na pini si kechokchelo aya. Hehe, alar chihui longchitlo, nening ingsam ong, uhu. Nanglitum kadokave ta, ne ik banghini areng keso kelang enjoy piklo pulote, labangso video like pi-iknon lapen ke channel abang subscribe tekang iknon dei. Ne ik Jangja moi turup mani ning arong re. Nang ke nangning aronglo, ne si kekranglo.